Qaşiq. Peygamber Sevdaları Platformu'nun Kutlu Doğum Siyer Sınavı düzenlenmişti hatırlayacaksınız. Bu Kutlu Doğum Siyer Sınavı'nda dereceye giren kardeşlerimizin geziyle ödüllendirileceği duyurusu yapılmıştı. Şu anda Batman ve çevresindeki illerden oluşan gezi ödülünü kazan kardeşlerimizle birlikte şu anda Nemrut Dağı'ndayız. Bundan önce de biz Said Nursi'nin köyü olan Nurs Köyü'ne gittik. Orada gezimizi, ziyaretimizi yaptık. Ve bundan sonraki de duraklarımız Van, Muş, Bingöl ve Diyarbakır güzergahı olacaktır. Biz bu kardeşlerimize verdiğimiz sözü tutmanın mutluluğunu, sevincini yaşıyoruz. İnşallah olabildiğince gezinin Kutlu Doğum Siyer Sınavı'nın ruhuna, onun güzelliğine uygun olarak geçmesine çok dikkat edeceğiz inşallah. Bütün kardeşlerimize, bütün peygamber sevdalarına hayırlı olsun diyorum. Em vê gel serê Nemrut Dağı'na öğrenci xwe ya ku siyer sınavı kazanmış kirine keçik kurek me tev anîne. Ji bonî soza ku me bi we re dabû, elhamdülillah em bigirin me we bire gundê Ustad Bediüzzaman. Digel mala wî nake, medresa wî nake, ciyê ku tê de taat îbadet kiribû me tev nîşanî wan nake dan. Zehf memnûn bûn, zehf kêfxweş bûn. Digel ku riya vê dirê zehf pişekî parîkî xerabe jî bûbû. Me dîsa ji bonî ku me soz bi we re dabû me anî vê dirê. Elhamdülillah tev ew bûne guzergeha me wê ji vê dirê. Em ê herna Wanê û ji Wanê jî inşallah em ê vegerin Bingölê. Bingölê de jî em ê Solhanê, Bingölê, Mûşê û heta Diyarbakir wî şeklî em ê vegerine Batmanê. İnşallah bi vî şeklî wê li tevê ciyê ku bi we re soz dabûn werine geriyandin. İnşallah wê ew jî kêfxweş bibin.